Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi loweruka la Mulungu wa 16 pa chaka pa 29 July chaka cha 2023. Pa 29 July paliponse timapanga chaka cha Maria, Marita komanso Lazaro, abwenzi a Yesu Khristu pasi pano. Mbuyomu chakachi timangochitchula kuti chaka cha Marita. Koma kufikira pa 2 February chaka cha 2021, Pope Francis ananena kuti chakachi chisamatchulidwe kuti chaka cha Marita yekhayi, chikhale chaka cha Marita, Maria ndi Lazaro, kusonyeza kuti Yesu anali bwenzi la atatu osewa. Chaka ichi chikutipatsa maphunzitso ambiri m'moyo mwathu. Tizikhala ndi abwenzi odalirika, tizikhala ndi abwenzi okhulupirika. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 4 ndime ya 7 kulekeza 16. Mulungu ndiye chikondicho. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi brother Epson Namagowa kuchokera ku St. Peter's Major Seminary mu Diocese ya Zomba. Iwowa parish yawo ndi Mwanga Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 34. Mawu mumthenga wabwino atipatsa awiri kuti tisankhepo. Ife tiwerenga Yohane mutu wa 11 ndime ya 17 kulekeza 27. Koma amene angawerenge Luka 10 38 to 42 akulondolanso. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tisinkhesinkhe limodzi moyo wa Lazaro, Marita ndi Maria nkuona kuti lero tiyenda motani potsata zitsanzo zawo. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. 1 Yohane mutu 4 ndime ya 7 kulekera 16. Inu okondedwa, tizikondana, pakuti chikondi nchochokera kwa Mulungu. Aliyense amene ali ndi chikondi ndi mwana wa Mulungu, ndipo amadziwa Mulungu. Koma munthu wopanda chikondi sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi chimene. Mulungu adaonesa chikondi chake kwa ife motere: Iye kukhala ndi mwana mmodzi yekha, koma adamtuma pasi pano, kuti mwa Iye tikhale ndi moyo. Chikondi chenicheni ndi ichi, chakuti sindife tidakonda Mulungu ayi, koma Mulungu ndiye adatikonda ifeyo, natuma mwana wake kuti akhale nsembe yopepesera machimo athu. Inu okondedwa, ngati Mulungu adatikonda kwambiri chotere, ifenso tiyenera kumakondana. Palibe munthu amene adaona Mulungu, koma tikamakondana, Mulungu amakhala mwa ife, ndipo chikondi chake chafika pake penipeni mwa ife. Tikudziwa kuti timakhala mwa Mulungu, ndipo Iyenso amakhala mwa ife, chifukwa adatipasa Mzimu wake woyera. Ife taona ndipo tikuchita umboni kuti Atate adatuma mwana wake kuti azakhale mpulumutsi wa anthu apa dziko lonse lapansi. Aliyense wovomereza kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa Iye, ndipo Iye amakhala mwa Mulungu. Motero ife timadziwa ndipo timakhulupirira ndithu kuti Mulungu amatikonda. Mulungu ndiye chikondi,
ndipo munthu wokhala ndi moyo wachikondi amakhala mwa Mulungu, Mulungunso amakhala mwa iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 11 ndime ya 19 kulekeza 27. Pa nthawi yomweyo panali anthu ambiri amene adabwera kwa Marita ndi Mariya kudzawapepesa chifukwa cha imfa ya mlongo wawo. Pamene Marita adamva kuti Yesu akubwera, adapita kukamchingamira, koma Mariya adatsalira m'nyumba. Tsono Marita adauza Yesu kuti, Ambuye, mukadakhalako kuno, sibwezi mlongo wanga atamwalira. Koma ngakhale tsopano ndikudziwa kuti Mulungu adzakupatsani zilizonse mungapemphe. Yesu adamuwuza kuti, mlongo wako adzauka. Marita adati, ndikudziwa kuti adzauka pa tsiku lodzauka anthu kwa akufa lomaliza. Yesu adamuwuza kuti, oukitsa anthu kwa akufa ndiponso wapatsa moyo ndine. Munthu akhulupirira ine ngakhale afe adzakhala ndi moyo, ndipo aliyense amene ali ndi moyo nakhulupirira ine sadzafa konse. Kodi ukukhulupirira zimenezi? Iye adati, inde Ambuye, ndikukhulupirira kuti inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu wamoyo, amene adayenera kubwera pansi pano. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba kuti chaka ichi tikupanga tsiku la lero, mbuyomu chimangotchulidwa kuti chaka cha Marita. Timangopanga emphasize nkhani ya Marita. Koma Pope Francis chaka cha 2021 pa 2 February adatipempha kuti chaka ichi chikhale extended kuonjezerapo Maria ndi Lazaro. Akutikumbutsa kuti atatu watu anali abwenzi a Ambuye wathu Yesu Khristu. Jesus was a family friend of the three who lived in Bethany. Tikangana moyo wa Marita mwachitsanzo, iyeyu anadzikhuthula kwalandira bwino Ambuye Yesu. He offered generously hospitality to our Lord. Tikangana Maria ndi uja amamvetsera mwachidwi kumapazi Ambuye Yesu mawu ake amene anali kuyankhula. Mwa Marita tikuphunzira kupereka ndi mtima wonse, kutumikira ndi mtima wonse. Mwa Maria kumvetsera mawu a Mulungu. Situnena kuti ife tikhale a Marita, ife tikhale a Maria, ife tikhale a Lazaro. Mwa ife mukhale a goulash, a mixture of the three. Mwa ife mukhale Marita, Maria, Lazaro. Mwa Lazaro ndi muja Ambuye Yesu atanena kuti, Lazaro dzuka, ndi uja anauka kwa akufa. He humiliated death by heeding to the words of Jesus. So pamene tikupanga chaka ichi tikukumbukira kuti Ambuye Yesu nthawi zonse akapita ku Yerusalemu samalephera kupita ku nyumba ya abwenzi awo amenewa. Jesus would take rest in their home and partook in their hospitality. A lesson to all of us that we need true friends whom we can depend on and confide with. Tizikhala nawo anzathu anena kuti pena pake tikatopa, pena pake tikaona kuti tikufuna kupumula, we can go to them nkumasuka. Jesus had these three. Chifukwa kukamba zona tikaliona dziko mmene likuyendera masiku ano. We are experiencing a world in a crisis. Nkhani ya kudzichotsa moyo, nkhani ya zozunguza kumwa, zozunguza ubongo, zimene mwazina zikupangidwa chifukwa chosowa anthu owauza nkhani zathu, owauza nkhawa zathu, owauza chisoni chathu, owauza osowa mtendere kwathu. We need friends amene tingauza kuti asay panopa zinthu sizondiyendera. They may not even help in terms of tangible things. Koma mawu awo oti ize, karoni, keep moving, ize zimachitika atha kutithandiza kukhala anthu achilimbikitso m'moyo mwathu. Jesus found all these in the three. So, in a nutshell, poumba nkota, mwa iwowa tikuphunzira chani? Mwa Marita tikupezamo maphunziro awiri kuphatikiza zimene ndanena kale. Choyambirira is not to do the work of the Lord, but to do with the Lord. Ambiri timachita ntchito ya Ambuye popanda Ambuye. Most of us are busy with the work of the Lord and forgetting the Lord of work.
ambiri ndithu tajijirika kuchita ntchito za ambuye popanda ambuye. Ndine wansembe kugundika kupita misa ya masika, kubwerako kukadzodza odwala, kubwerako kukonzekera maulaliki kuti akakhale ogwira mtima, kuwerenga mabuku, makomentari zosiyana-siyana, kuyesetsa kuyika mothendo tisinjiro kuti mawu aja apite bwino ndi zabwino. Koma mwina finally ine mwini nkudzimana zabwino zimene ndikapatsa nawo. I'm doing the work of the Lord, forgetting the Lord of work. Izitu ndi zimene Marita anapanga. Atabwera ambuye aja anachita zabwino zoyenerera, kujijirika, kuthamanga kukagula tima fruits, kukagula zakudya, inalito buffet, kupanga zonse mpaka kumapeto kutopa. Ambuye muze nazandithandize we. Anayiwala kuti atapanga zonse zija amenera apita akamvetsere mawu a ambuye. Kapena tikamvetsera mawu a ambuye ndi pamene tikagwire ntchito. Koma timagwira ntchito ya ambuye nkuyiwala ambuyeyo. Marita akutionetsa zimenezo. Chachiwiri chimene tingapeze mwa Marita nchonena kuti even mumkwiyo wathu, even nkulira kwathu, even nkudandaula kwathu, even nkupsa kwathu mtima, let us go to the Lord in our anger and express ourselves. Ataona kuti m'bale wake momwe akhalira mwina akanakhala kuti akulemba mchichewa akanati iwe ambuye mukungomulekerera ali thapsa pamenepo akungonyauda. Koma anauza ambuye omweyo tamuzeni abwera zandithandize mungomulekerera zona. Imakhalapo nthawi imene timaona ngati ambuye akungowalekerera ena. Imakhalapo nthawi imene timafuna ambuye atachita china chake. Marita sanakadandaulire kumbali. Marita sanakauza aneba kuti azili mnyumbamo yewo chatu ali tambalale ali nenga ayi. Anapita kwa ambuyewo kuti ambuye tamuzeno. Ifenso pamene tikulira, ifenso pamene tikudandaula, si nthawi yopita pa Facebook, si nthawi yopita pa WhatsApp, si nthawi yopita pa Twitter, si nthawi yopita pa TikTok, si nthawi yopita pa Instagram ndi zina zoterozo. Ayi, ndi nthawi yogwada nkwauza ambuye tawauzeni amuna angawa, tauzeni akazi angawa, tauzeni akhristu athuwa, tauzeni asembe athuwa, tauzeni apresident athuwa, tauzeni anduna athuwa, tauzeni afumu athu azitithandiza, azititumikira. Marita akutiphunzitsa zimenezo. Mwa Maria tikuphunzira kumvetsera ndi chidwi mawu a Mulungu. Most often we've allowed Jesus to pass by like our forefathers at Mass and Meribah. Ambiri ndi timalolera Mulungu azitidutsa. Akuyankhula ife nkutidutsa. Kulowera uku nkutulukira uku. Ayi, tiziti tikamvetsera mawu a Mulungu. Tisamanene kuti mawu a Mulungu awo akuyankhula kwayawo. Ndizina kuti ndikamva mawu a Mulungu, ndikamva ulaliki umene ndikuyankhula pano. Kuyambira ine mwini ndene kuti nde Mulungu lero mwa Maritayo, mwa Mariyayo, mwa Lazaro. Akufuna nditapanga chani china chake tsiku la lero. Koma ambiri timangomvetsera mawu nkumagwedezera miti tikachoka mmene muja kungotuluka khomo la chalichi. Timatitatana nazo za Mulungu tiyambe zina. Ayi, every word of God imatipika, imatichallenge, imatiphunzitsa, imatitsitsimutsa, imatitonthoza. Tizimvetsera kuti lero Mulungu mawu ake, even mawu atakhala kuti samatisangalatsa, akutiphunzitsa chani. Nthawi zina amatiphunzitsa za kupereka, nthawi zina amatiphunzitsa za nsembe, nthawi zina amatiphunzitsa zolapa machimo, nthawi zina amatidzudzula makhalidwe athu osiyana-siyana amene tikupanga. Koma chisisi chake, we should have time to listen to what the Lord is saying to us like Mary. In Lazarus, we learn that it's possible with the Lord to start anew. Anthu amati Lazaro wafa, wayamba kununkha, sangakhalenso ndi moyo, koma ambuye sanamuwuza kuti Lazaro tuluka, khalanso ndi moyo. Ino ndine zilipo zambiri mwina zimene zidafa mmoyo mwathu, musembe mwanga, mbanja lanu, business mwanu. Lero ambuye mwa Lazaro akunena kuti it's possible kuyambiranso mwatsopano. Ngakhale banja loti zaka 10, 9, 7 mwakhala mukukangana mulibe mtendere. It's possible muwiri wanu kunena kuti make tipanga izi mpaka liti. Let's start anew. Jesus mwa Lazaro akuti tiyambirenso. Chachiwiri mwa Lazaro tikuphunzira kuti not only does Jesus cry with and for us, but he resurrects us. He resurrects our marriages, our friendships, our life in general. Koma kuti zimenezo zitheke, Lazaro ja anamuwuza kuti tuluka. Mwachitsanzo pali zinthu zina zimene amayenera anthu ena akuchitire. Lazaro atauka kwa akufa anawuza anthu aja, ife anali ndi nsalu za maliro zomangamanga. Anawuza anthu aja kuti uyu mmasuleni ndipo mloleni azipita. Koma tisanafike kumva mauti uyu mmasuleni, tikuyenera kuti ife mbali yathu tichitepo kale. Even in our chains, even in our injustices that we face, ambuye amanena kuti try your part, I'll do the rest. Ndilamula anyamata anga, ndilamula anthu anga kuti akumasule. Koma asanakumasule, iweyo do your part, raise up from where you are. So mwa Lazaro tikuphunzira kumachitako mbali yathu. Ndikudwala ndapita kuchipatala, ambuye amawuza adokotala kuti uyu mmasuleni. Koma ife asanati masule amatipatsa ntchito. Tsono
zimwa mankhwala, pita ku chipatala kudwala. Osati kudwala matenda adakuza izi usamadye so iwo madya mara ndimapemphera novena ine sizithandiza tikayika kumanda. Do your part, leave the rest to God. Ambuye Yesu ndi bwenzi lathu. Ambuye Yesu ndi bwenzi losona nyengo. Ambuye Yesu amatisamala mwa Marita, Lazaro ndi Maria. Nchifukwa yake tikakhala ife amene timatha kuimba ku nyimbo za Chingerezi tizitha kuimba. Uti, what a friend we have in Jesus. Oh, our sins and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Tizinyamula zosowa zathu, madandaulo athu, misonzi athu, machimo athu ndi kuwapatsa Ambuye bwenzi losona nyengo. Marita, Maria, Lazaro, mutipempherere ife. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To your